Etika batuk. Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu saat kamu batuk atau bersin terjadi pelepasan virus dan bakteri berasal dari pernapasan, baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menulari orang lain. Tapi kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar berikut ini. Saat kamu batuk dan bersin, jangan lupa selalu kamu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutupi hidung dan mulut seperti video berikut ini. Lalu buangkan tisu ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, kamu bisa menggunakan lengan bagian dalam seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker. Segeralah cuci tanganmu dengan air mengalir atau gunakan hand sanitizer. Terima kasih. Klinik Asidik, sehat jiwa raga itu kita.